Күндү күөх экраны көрөөччүлэр! Саха сиригэр аан бастаан 1963 сыллаахха Государственнай телерадио комитета тэриллибитэ. Онно аан бастакынан «Говорит Якутск» диэн Юрий Дерфель уонна Лира Белолюбская ыытар биэриилэрэ тахсыбыта. Ол кэмтэн ыла төһөлөөх элбэх талааннаах дьон үлэлээбиттэрэ буолуой? Онон бүгүн Саха сирин телевидениета сайдыытыгар бэйэлэрин сүҥкэн кылааттарын киллэрбит биир идэлээхтэрбит тустарынан кэпсиэхпит. Иннокентий Иннокентьевич Каменев Саха Республикатын Гостелерадиотын комитетыгар 1970 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Үлэтин кинооператорын ассистеныттан саҕалаабыта. 1991 сыллаахха старшай кинооператорынан, 1993 сыллаахха кинооператордар сулууспаларын салайааччытынан, 1999 сылтан үрдүк категориялаах операторынан 2015 сылга диэри үлэлээбитэ. Вся жизнь уложилась, да, на этих юбилейных да, вот, листах? Вот, да, листах уложилась, вот молодой ребенок, оттуда и... Двухлетнего возраста и до 60. Да, да, до 60. Биир идэлээхпит билиилээх суруналыыс Галина Захаренко Иннокентий Иннокентьевич 60 сааһыгар оҥорбут биэриитигэр оҕо сааһын, дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиирин истиэҕиҥ. Отец приехал с фронта, а мать в то время была фельдшером ихнем наслеге. Это первый Ватулинский наслег Верхнеулийского района. Ага. И там они встретились. И вот и после встречи ну, появляемся мы. Три сына и две дочки. Отец вот это после окончания Казанского университета приехал в Верхний в школу преподавателем, потом его одно время директором делали. Матушка моя вообще в душе она интеллигентный человек. Она сама выросла, конечно, в сельской семье, но отец у него был столяром в деревне. Меня учили вот родители с малых лет работать. Пока я не заканчивал работу, у меня вот такая привычка, не бросал эту работу, заканчивал до конца. Онтон телевидениеҕэ үлэҕэ киирэригэр 21 саастаах эдэр киһи этэ. Онно кинини главный режиссер Афанасий Филиппович Федоров, главный оператор Виталий Андреевич Новаков көрсөллөр, оттон студия директора Иван Афанасьевич Петров үлэҕэ ылар. Дьэ, онтон саҕаланар Иннокентий Иннокентьевич айар үлэтэ. Кини бу сыллар усталарыгар саха телевидениетын кытта тэбис-тэҥҥэ сайдыбыт оператор буолар. Ол курдук өҥө суох аналоговай телевидениеттан аныгы цифровой технологияҕа тиийэ үлэлээн кэлбитэ. Саҥа устар камераларга хайдах үлэлиири биир бастакынан баһылаабыта. Ол курдук саха телевидениетыгар 4-5 сыл устата бэриниилээхтик үлэлээн кэллэ. Иннокентий Иннокентьевич Каменевын доҕор, саха телевидение историятыгар биир биллэр киһи, биир сүһүөх киһи диэххэ сөп. Тоҕо диэ, мин арыый ыраахтан саҕалыым. Саха телевидениетэ 60 сылларга саҕаланна дии, 60 сыллар саҥаларыгар. Оччолорго Советскай Союзка уопсайынан даҕаны космостан телевидение диэн суох. Ол иһин дьэ сир аайы, куорат аайы кыра-кыралаан студиялары туталлар. Ол студиялары туппут причиналары диэн биир эрэ. Соҕурууттан кэлбит передачалары ол студиялар көрдөрүөхтээхтэр. Ол иһин биһиэхэ тэриллибит студия үрдээх саамай кыра Сэбиэскэй Союз кэннэриттэн уонна биһиги кэннибититтэн итинник студиялары туппатахтар даҕаны. Ити 60 сылтан 67 сылга дылы манна Сэбиэскэй Союз телевидениетэ ханнык да телевидение суох. Инньэ гынан саха эрэ телевидениетэ баар. Дьэ бу манна биһиги дьоннорбут хайдах да гынан биһи үлэлээтэхпитин табыллар диэннэр дьэ сай-хат диэн бэйэлэрэ толкуйдаан оҥороллор. Чыыс да барытын редактордар даҕаны, режиссердар даҕаны, оператордар даҕаны. Дьэ олортон биирдэстэринэн биир бастакы операторынан диэххэ олох сыыһыам суоҕа. 70 сылтан үлэлээбитэ буолан баран биир бастакы операторынан Иннокентий Иннокентьевич Каменев буолар. Кинини кытта бииргэ үлэлээбит доҕотторо олох ыкса табаарыһа Арсен Зверев, Вячеслав Бочковскай. Тэти табаарыстара бииргэ үлэлээбит дьонноро Геннадий Бахрамеев, Руп Егоров. Итилэр бары улахан үөрэх очоннор туохтаҕына. Кэнники өрүү үөрэхтээх Семен Васильев эрэ кэлэр. Ити уолаттар олох бэйэлэрэ этэргэ дылы сүрэхтэрин баҕатынан уонна этэргэ дылы хатабылларынан үлэлииллэр. Аны үлэлээбит тэриллэрэ диэн дьэ бу маннык тэрилинэн үлэлииллэр. Бу туохта үрдээх ыарахан тэрил, аны манна туспа аккумулятордаах үөрэннээх, чэ эрэй бөҕөлөөх сэп бу. Аны кинооператор үлэтэ, холобура билиҥҥи телеоператор үлэтиттэн олох атын. Фотограф үлэтин курдук. Барытын аны маннык пленкаҕа түһэрэллэр, ону маны барытын дьэ прояви гыныаххын наада, закрепи гыныаххын наада. Манна биирдэ сыыстын, туох барынан барытын насмарку. Ол иһин оператор буолар киһи биир студиябытыгар самый главный үлэһитинэн буолар этэ. Оччолорго режиссер да главный буолбатах, а бу оператор. Ону бу уолаттар холура бэйэлэрин саҕалаан баран ким да кинилэр үөрэппэтэх дьоно буолла. Бэйэлэрин сыыһаларыгар, алҕастарыгар үөрэнэн, туох да хасыһа үөрэнэллэр. Ол үөрэнэн үөрэнэннэр кэнники чыста бары тимин эппит уолаттарым чыста бары үрдүкү квалификациялаах оператор буолу үүммүттэрэ. Холобура, ол Бочковскайын Италия телевидениетигэр үлэлииритэ. Киин телевидение оператор буолбута. Семен Васильевыттан биһи туох бар киинэлэрбит, соҕуруу каналларга барар киинэлэрбитин үксүн кини устубут киһи. Ол курдук эмиэ Арсен Зверев эмиэ туох да үрдээх оператор этэ норуот айымньыларыгар. Ити кинилэр холобура бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн баҕаран туран үлэлээннэр. Чахчы этэргэ ким да кинилэри улаханнык үөрэппэтэҕин үрдүнэн бэйэлэрэ практиканан үөрэҕи бараннар сайдыбыт дьоннор. Ити бэйэлэрэ эрэ сайдыахтара да оттон биһигини сайыннардахтара дии. Онтон дьиҥинэн кинооператортан хэптиэ телеоператор буолар үрдээх ыарахан үлэ. Киинэ киэнэ улаатын. Телеоператор киэнэ улаатын. Ити эппитим курдук холобура ол 5 мүнүүтэлээх киинэлээх сыалай этэргэ хотугу улуустарга бараллар. Сыалай нэдиэлэни сылдьаллар. Бу 5 мүнүүтэҕин аҕалан өссө манна прояви гынан, закрепи гынан оҥорон бараҥҥын туора сыыһа таҕыстаҕына бу сыалай группа биир нэдиэлэ үлэлээбитэ таах босхо хаалаалар. Инньэ гынан ха операторга хаамай этэргэ дылы тулуурдаах уонна эппиэтинэстээх дьон аныыллар этэ. Иннокентий Иннокентьевич итини таһынан холобура кини уонта тахха сыл операторскай группаны халайбыт киһи бөлөҕү. Ааманна кинооператордар киэнин, онтон холбоммутун кэннэ телеоператордар киэнин ону халайар. Ону ол кини просто халайыы диэн буолбата, ордук киинэ киэнигэр кини эдэр ыччаттары дьэлбэҕэ үөрэппит киһи. Чэ уонунан ааҕаллара буолуо, кини үөрэппит дьоно. Аны бэйэтэ даҕаны туох да үрдээх хаппырыыс билинчи киһи. Инньэ гынан эппитин оҥотторон мантайар. Онон ол холобура туга диэн бэйэтин сатыырын хайаан даҕаны табаарыстарыгар үөрэнээччилэригэр иҥэрэн мантэйэр киһи. Оттон айар өттүттэн ылан көрөн этэр буоллахха мин холобура ити кэмҥэ телевидение директорынан үлэлээбит киһи буоларым быһыытынан иһин кыратык билэбин. Айар өттүнэн эттэххэ холобура мин көрүүбэр кини ордук хаамай табыллан таһаарыылаахтык үлэлээбит айымньылара киинэҕэ холобура киинэҕэ ким этэ Сэбиэскэй Союз геройдарын туһунан цикл оҥорбута. Иһигэр тыыннаах били Степанов диэн герой баар этэ. Степанов Миронов уонна бу биһиги Кондакоппут үс Бүлүү геройа. Олору дьэ кини үчүгэйдик хаһан оҥорбута. Ото телевидение боппуруоһугар буоллаҕына кини хаамай этэргэ дылы ис сүрэҕиттэн үлэлээбит үлэтэ ыаллыылар сериал. Онно кини туруорааччы оператор быһыытынан сылдьыбыта. Инньэ гынан, холобура, ол чисто барыта бэйэлэрэ этэргэ дылы квартираларыгар, онно, манна, ким да гынарга улаханнык көмөлөспөтөх сиригэр билигин холобура студия дииллэр, иҥин дииллэр. Кинилэр бэйэлэрэ дьэ талбыттарынан оҥороллор. Ол ону барытын Иннокентий Каменев оператор, туруорааччы оператор буоларын быһыытынан кини оҥорбута. Холобура, билигин баара эбитэ буоллар Лидия Михайловна кини туһунан сүрдээх элбэҕи этиэхтээх этэ. Эбэтэр кини бииргэ үлэлээбит табаарыһа Арсен Зверев эмиэ күүстээхтик этиэхтээх этэ. Ити дьоннору холобура салайааччы буола сылдьан бу Арсен Зверев оҕолорун курдук арыаллыыр этэ. Ким Иннокентий Иннокентьевич. Онон мин биири этиэхпин баҕарабын. Холобура бу аны киһитинэн үчүгэй эбэт Иннокентий Иннокентьевич туох да ааттаах иннигэр уопсай тылы булар. Тэтэргэ ылы ферма үлэһититтэн саҕалаан министригэр тиийэ тэбис тэҥҥэ барыларын кытта кэпсэтэр уонна кинини кытта сырыттахха этэргэ ылы бэлэмҥэ дьон ордук хайдар итини дьоҥҥо ылларымтыа тыллаах өстөөх үрдээх сиэрдээх майгылаах киһи инньэ гынан биһиги холобура телевидение историятыгар биһи холобура итинник Иннокентий Каменев курдук киһи биһиэхэ үлэлээн ааспытын өйдөөн киэн туттабыт диэххэ наада уонна холобура Иннокентий Иннокентьевичкэ үтүө доруобуйаны баҕарабыт. Кини билигин даҕаны биһи бэйэтин төрөөбүт тэрилтэтин кытта сибээһин быспакка сылдьар. Бэйэтэ күүһүн кыайарынан манна кэлэн көмөлөһөн тылынан-өһүнэн да буоллар, ордук бу 4-5 сыл усталаах туоратын тухары телевидениеттан туораабатах киһи. Биһиги бу олох соторутааҕыта Иннокентий Иннокентьевичка сылдьан хаартыскалары көрөн уруккуну, хойуккуну ахтан-санаан аспыппыт. Маҥнай эдэрбэр эрэйдэнэр этим, онтон буола Хантаайабын кытта өр сылларга бииргэ үлэлээбит буолан үөрэнэ сылдьаҕын, киһи куруук сылдьаҥҥын тоҕо оннугуй, тоҕо манныгый диэн. Ону буолла быһааран биэрдэҕинэ киһин өйдүүр быһыылаах. Киһи быһыытынан хараахтырым һымнаҕас быһыылаах, уопсайынан бэрээдэк ханна барытыгар баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ мин эмиэ сэрии ветеранын уолабын диэтим дии. И онтуйум буолла миэхэ түөрт сыллаахха төрөөбүтүм оруобуна сэрии кэнниттэн төрөөтөҕүм дии. Оччолорго норуотуҥ даҕаны чыыстай этэ, өйдөрө-санаалара үчүгэйгэ тардыһар этэ. Операторскай үлэ диэн үрдээх мындыр үлэ эбит. Или көрдөххө таах салгыны дайбыы курдук дьоннор саныыллар, саамай диэри буоллаҕына төбөҥ үлэлиир Операторскай приемнар диэннэр баар. Ону үчүгэйдик билиэхт. Иннинньэги оннугун билбэт буоллаҕына бэккэ эрэйдэнэр ол киһи. Киһи быһыытынан Иннокентий Иннокентьевич онтон эдэр оператордарга сүбэлээн, амалаан, арааһа элбэх оператордарга көмөлөспүт, суол ыйан биэрбит буолуохтаах дии саныыбын. Мин буоллаҕына били ол Иннокентий Иннокентьевичтиин студияҕа үлэлээбэтэх буоллаҕым. Ол иһин ол үлэбитинэн маннык улаханнык алтыспатахпыт. Арай ол өйдүүрүм диэн оччолорго мин 90 сыллар бүтүүлэрэ эбитэ дуу, ортото Бүлүүгэ, Бүлүү студиятыгар оператордыыбын. Онно ким кэлэр диэн буолла. Михаил Ефимович кэлэр диэн аэропортка президени көрсө барахат диэн. Онно тиийбиппит, онтон билиҥҥи курдук буотах. Самолетка трапка утары тиийэн көрсөҕүн көрүстүбүт. Пассажирдар таҕыстылар баһа Михаил Ефимович таҕыста, ол кэнниттэн Иннокентий Иннокентьевич били художниктар кепкаларын курдук кепкалааҕын түстэ. Штативын тута сүгэ сылдьар, камералаах, улахан баай суумкалаах мин кыратык уһуллум. Онтон кэлбиппэр олох буолуохтааҕын курдук Иннокентий Иннокентьевич кэлэн кэлмэ көмөлөс диэн били ол бу сээкэйдээх, аккумулятордаах тугун тимир дьааһыгын туттаран кэбистэ. Ону тутан баран ол киммитин көрсөн таҕыстахпыт дии. Дьэ бастаан билсиибит диэн оннук буоллаҕа дии. Киһи быһыытынан барытыгар сүбэлээн-амалаан ырахсардахпыт. Ото бэйэтин кытта маннык кэнники билсэр буолбуппут. Даачатыгар сылдьан, хайаан, бултуу, балыктыы да барар этибит. Онно эмиэ дьэ олох туһунан кэпсиир, сүбэлиир-амалыыр эдэр киһиэхэ оннук гыныма, маннык гыныма, бу үчүгэйдик бараҕын диэн олоҕу көрбүт киһи, билбит киһи үтүөнү-кэрэни сүбэлии сылдьааччы. Студия вот туохха съемка буолдара бу. Прямой эфирдэрин основном. Саҥа күн, жизнь прекрасная инди үтүгүдүк. План тутагга, бу камеранан үлэлииргэ, студийный камераны хардах возможно көдөбүтэ. Оттон главное ракурс диэн тугу көрдөбүтэ. Ракурсу хардах туттаххына киһин сэрэ тустулуйар. Например, киһини утарылбакка эрэ кырыыбалыыллаххына атын буола хаалар киһи. Ана рабочая сторона инде кудук уже билер буолаанна. Эти тухтара оннук основалар буолла дии. Основа операторства. Кентигиш наар дьээбэлээх киһи ис-иһиттэн таһаарар дьээбэтин. Олор аан эмискэ алҕастуу сыыһаҥатта хончо оттук хабан ылар тоттуоктаһан дьэ эргитэн таһаарар. Ону операторский бата күлэн тоҕо барар. Ана оһоххо кэлэпэр үөһэ бүттэн оказывается онно төрүттээх үөһэ бүтэ төрүттээх биэс оператор буолбуппут. Мин кэлэрбэр түөрт киһи баар этэ. Кабинет баар, Руф Руфович Чөкүөрэп баар, Александров Уйбаан Үөһээ Бүлүү уонна Лазарев Андрей Үөһээ Бүлүү төрүттээхтэр бары. Камерабын Рокко арайдыр. Ииттаамай барбыт. Оны били кини бастакы оператор буоллаҕа дии. Коверный оператор дии. Республика бастакы дьоннорун кытта сылдьар киһи. Кини Михаил Ефимович арыаллыыр этэ. Хахайари буоллун, Москва буоллун, тас дойдуларга эмиэ ону истэмэ зарубежный командировка бар эбит дии. Мин бастакы зарубежный командировка тоҕун тоҕус көрө буоллаҕа дии. Аҥа дьыл көрсөр этибит. Кабинет. дьиэ кэргэнигэр, дьиэтигэр Мария Дмитриевна аспаастаан, хайаан көрсөөччү. Бары оператордар бүтэһик күҥҥэ быыс булан 30 это 29 декабря кини дьиэтигэр мунньустар этит. Созвать, накормить, чтобы, чтобы там было все хорошо, культурно посидеть, пообщаться. Это было, по-моему, очень такое затратное мероприятие. Потому что вот стол это он сам накрывал. У него там дичь была, он сам был охотником. Ездил прямо отсюда из Якутска, АИК, Оленекский улус, он на своей Ниве. Все, что я умею, в принципе, это он мне рассказывал. То есть как надо делать свет в студии, ну, как кадр, там, композиция кадра, ну, азы, которые значит, должны знать все операторы, это он рассказал. С годами перешел в студийный комплекс. Вот, и, значит, мы работали в студии уже. Ну, я помню, что он еще и ведущим программы своей был. Да, я вот сейчас не могу вспомнить, какая программа была, но к нему приходили в студию люди, он с ними разговаривал. Ну, На какую тему? Была какая-то хорошая передача интересная. Интересные люди там приходили. И ведущий он был и на русском прекрасно говорил, и на якутском говорил. Да, он, конечно же, он профессионал. Иннокентий Иннокентьевич үгүс режиссердары, редактордары кытта үлэлээбитэ. Бастакы редакторынан Елена Степановна Миронова, онтон салгыы Наталья Шестакова, Надежда Дмитриева, Анатолий Гоголев, онтон да атын биир идэлээхтэрин кытта ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Они любили свою профессию, потому что из вот студийного они уже переходили на кинооператора, а это высший пилотаж, потому что они становились более самостоятельными, а в студии же они работают под командованием с режиссером, который куча мониторов, а когда они становятся уже кинооператорами, они становятся свободны и показывают свое творчество. Когда я его заметила, он был очень разговорчивым, обаятельным. Вот. Но в студии он как-то немного поработал. Потом он перешел в кинооператоры. В командировку с ним ездили. Не раз в Жиганске были. Но он тоже так же работал. От всего сердца все старался. Камеры огромные, тяжелые. Сложная, трудная работа. Оператор должен быть творческим. Он должен посмотреть, уловить такие моменты радости, горечи, задумчивости, потому что мы, режиссеры, которые за пультом сидели, мы всегда благодарили тех операторов, которые вот именно эти моменты схватывали. Оператор диэн отон дьэ хайдах киһититтэн сорох киһи тыл-тылга да үчүгэй буолуон сөп Оннугун буолла редакторыгар көмөлөһөн биэрэ сылдьар куруук сыһыарыллыбыт редакторын кытта бииргэ сылдьыахтаахпыт. Биири биири эйгэҕэ бииргэ кэпсэтэннэр оччоҕо туора оҥороллор бу. Мужской разговор диэн передачаларын сылдьыбытым. Онно буллаҕына булт туһунан устаарабын куобах куобахха бараары сылдьабын. Куобах булдун устаары. Ону наһаа долгуйабын. Хайдах устарым буолла диэм. Хайда эрэ ыһыспатах киһи, тугу эрэ куоттарбатах киһи диэн да как оператор барабын буолла дии. Онтон буллаҕына ону ыйытабын киниттэн. Онно ох олох айылҕа бэйэтэ көрдөрүөҕэ диир. Онно баҕас. Онно кадр туох эрдэттэн тугу да былааннаабаккын диир хатаан. Потому что булт аата булт, хайдах баара булуон деп. Ону айылҕа бэйэтэ көрдөрүөҕэ. Главное камераҕын хааҕын үгэ сылдьыма диир. Потому что камера уонна хаа икки ардыгар түбэстэххинэ ыарахан булуо диир. Мин была бултуур булаан бэйэм. Ол иһин булаан этэр. Лучше хааҕын бырах диир. Оча камералааххын эрэ диир, уонна камераҕына тута сылдьаҕын. Инньэ гынан Верхоянскай райоҥҥа тиийэммин икки сыл куобаҕа устубутум. Анарыттык республика үрдүнэн аатыра сылдьыбыта ол видеоларбыт. Айдааннаах да буола сылдьыбыта. Вот, онтон, конечно, то хаха киһитин туга булла, булда булла дибатта. Вот. Ол ити куобах уонна ити Каменев Кеша туга хүбэтэ. миигин биллэр көстөр киһи оҥорбуттара как режиссер по тох психохайригэр уонна НБК компаниятыгар. Кини даачатыгар сөбүлээн тахсар этибит. Онуттан манна эдэр ыччаттар, уолаттар биһиги хаас тахсаммыт таах хаарын күрдьээр этибит. Хайын тахсаммыт били оҕуруотун ылылыгда этибит, теплицатын саайа биэр этибит. Оҕонньо наа үөрэ онно. Вот. Билиҥҥэ дылы ыҥыраатар. Кэлиҥ диэн. Бүлүүскэй тараак кус диэн, куобах диэн, кулааһай диэн барытын бултуур этибит. Оннуктуу үөрэппитэ, балыктатар да илим түһэрэммит, балыктаан аһыыр этибит. Аҕаны холбуйааччы өттүнэн диэххэ наада. Дии, наһаа үчүгэй киһи. Мин билигин булан, например, блогербын дии, эмиэ булдустабын. Вот. Онон буллаҕына, кини наар хайыыр этэр. Кадры хаалын иннэ диир эптэ. Бу маны иннинэн аҕыйах күндэ халгыннаах булуон наада диир. Онто кадр бүтэһигэр эмиэ хас эрэ күндэ халгыннаах булуон наада. Оччоҕо монтажтыыргар үчүгэй диир кини. Ол хүбэтэ билигин да сылдьар. Да, эти буллаҕына уже грамотная съемка, уонна грамотный монтаж өттүнэн этэр буоллаҕа кини. Вот. Онон буллаҕына уонна кини туох ньаҕайыр. Режиссер үлэтин чэпчэтээри без монтажно уһулата диир. Наар. Вот. Ол иһин иннин кэннин эрэ быһан биэрэн кадры, например. Да? Очо түргэн майты монтажтанар. Наар оннук буолар. Аччыкпынан даҕаны бу хайын аайы даачатыгар барабыт, хынньанабыт. Ато кэнники сылларга бу наар тас дойдуга сылдьар буоламмыт сылдьыбатахпыт. Вот, онтон дьэ бу кэллибит хаҥарды. Кэргэнин, оҕолорун да кытта чугастарбыт биһиги. Вот, барыларын билэбит. Вот, ким ханна баары тугуна үлэлии дьаран По всей жизни барыларын билэбит. Табаарыстарбыт. Үмүт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Саҥа күн биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн аптуорунньук, от ыйын сүрбэ сэттэтэ. Уонна бу сарсыарда эһити кытта көрсүөҕэ мин Анна Кириллина. Уруккутаттан саҥа күн биир тутаах биэриитэ буолла дии. Кадровай булчуттар буоллуннар, республикабыт олох биллэр-көстөр дьонноро буоллуннар, республика ыалдьыттара бары бу эфиртан саҕалыыр булахтара дии. Олох бу сөмөлүөттэн манна биһиэхэ кэлэр этилэр. Онон биһиэхэ маннык аҕа астаах убайбыт, аҕабыт көрүүтэ биһиэхэ эмиэ улахан кылаата киллэрбитэ. Таһым диэн баар була дии. Саҥа кэлбит киһи биир билиитэ-көрүүтэ аҕыйах буолар. Бу элбэх киһини алтыһаргыттан, төһө элбэх кинигэ ааҕаргыттан, төһө элбэх араһынай ситуацияҕа киирэргиттэн эн маннык кэҥиигин, өйүн хойдор диэн. Онтон бу кини биһиэхэ инник хас биирдии эфир кэнтэ этэрэ биһиэхэ наһаа наадалаах этэ. Уонна кырдьык оттон биһиэхэ бу журналист буолан улаатарбытыгар наһаа кини эмиэ көмө буолбут буолуохтаах диэн. Ханаан көрдөххүнэ, биһигити бу оҕолору наһаа таптыыр эбит. Куруутун хас биирдии съемкаҕа фотоаппаратын дьаһдьарда. Ону миэхэ наһаа үчүгэй хаартыскалар хаалан хаалбыттар. Эфир кэннэ наһаа хаартыскаҕа түһэрээччэр этэ. Ол хаартыскалар бааллар биһиэхэ. Аҕалыы, убайдыы, бүөбэйдээн, арыаллаан биһигити бу телевидение олоҕор киллэрбит киһи буолар биһиэхэ кини. Дьэрэ бу кини коллективка кыайан киирбэтэ. Манна ким буруйдааҕый? Биһичуларга Сэргэлээх студия Хара далыгар диэн улахан ток-шоуну ыытабыт. Онно буллаҕына ортотунан 15 сүүрбэччэ киһи кэлэр. Хепта. Ол биэрии кэнниттэн дьэ кини өссө били барыбытын хааскаҕа түһэрэн Бу маннык үчүгэй түгэн дии. Холобур, ол кэлбит дьоннорбутуттан билигин сорохтор хомойох суохтар. Ону кини хадара үйэтиппит ол хааскалар көрөҥҥүнүн эн эй маннык дьоннор биһиэхэ ыалдьыттаан ааспыттара диэн. Аан бастаан кэлиибэр саҥа күн биэриигэ били олох бу эпииргэ таххар буоллаҕым дии. Онно ровно Иннокентий Иннокентьевич Каменев кини турар этэ оператордартан. Ону онтон билсибитим диэххэ сөп бастакы күнүм. Эппитим курдук аҕа көлүөнэ дьону туппуппуттан наһаа үөрэбин бэйэм кэмнэр. Холобур, чэ Елена Степановна буоллун, да, Лира Тарасовна, онтон оператордарга буллааны чэ холобур Руф Руфович, Рейн Романович, Семен Семенович Баһылаев уонна биллэн турар Иннокентий Иннокентьевич Каменев буолар. Анытын ити дьону кытта тэҥҥэ холобур үлэлээн диэн. дьолбунан ааҕынабын. Тоҕо аҕа көлүөнэ дьон эйиэхэ сүбэлэрэ-амалара. Иннокентий Иннокентьевич уопсайынан наһаа туох этэ. Биэриигэ наһаа кыһаллар этэ. Хэп кини көннөрү маннык устара турар буолбатах этэ. Устан баран дьэ холобур кэлэн биэри кэнниттэн туора сүбэлиир, амалыыр аха инниктик гыммат паата диэн туора бэйэтэ туора ханаалаах булааччы. Бүлүү бөлөххө бараһайдьыппыт. Үчүгэй оператордар уонна режиссердар, редактордар бу филиалларга, улуустааҕы телевидениелэргэ мастер-класс биэрэллэр. Аха, онуттан мин көрөбүн. Билэн турар оператордартан аны Иннокентий Иннокентьевич буола барсыбыта. Онон наһаа үчүгэй сүбэлиир, амалыыр, киһи эрэ били ис толоруон курдук үчүгэй кэпсиир. Көрбөтөҕүм наһаа ыраатта. Ол гынаттан кини хайаан даҕаны патриот киһи бу тапталлаах каналын күннэтэ көрөр буолуохтаах диибин. Онуттан биһиги үлэлии хамсыы сылдьарбытын көрөн эмиэ үөрэр буолуохтаах диэн саныыбын. Түгэнэн туһунан махтаныахпытын баҕарабыт. Иннокентий Иннокентьевич саамай өйдөөн хаалбыт, күндүтүк саныыр үлэтинэн Лидия Михайловна Васильева режиссердаах «Ыаллыылар» сериалга үлэтин ааттыыр. Артыыстар баалар дии. Ол манна ыалай коллектив драмтеатр. Олору туһанаммыт улахан элбэх киинэни оҥоруохха диэм. Дьахайдаах сериалла тахан кэллилэр. Оттон Макс диэн буолбатах этин доо. Ото сөп, кини Максимов Аял диэн. Оны биһи кылгатаммыт Макс диэн ааттыыбыт. Ото ити Аял. Сөрөт. Чону ту күрүөккө хайадай? Ото бу. Ото Бәрэ. Ото төхтүр хайаҕытый төхтүр. Кини Хаҥалас төхтүрү отумен буоллаҕына Мэҥэ төхтүрү буолла. Кэнники саҥа студийнай павильон үлэҕэ киирбитигэр онно биир идэлээҕин саха биир эмиэ талааннаах операторын Семен Семенович Васильевы кытта саҥаттан саҥа проектар эфиргэ тахсалларыгар төһүү күүс буолбуттара. Эдэрдэри студийнай үлэҕэ үөрэппиттэрэ. Онон Иннокентий Иннокентьевич Каменев саха телевидениета сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит биир бастыҥ оператора буолар диэн астына ааттыыбыт. Кини дьиэ кэргэнигэр Мария Дмитриевнаҕа оҕолоругар, сиэннэригэр үтүөнү эрэ баҕарабыт. Мне нравится вот так смотреть костер. Это, наверное, передалось от моих предков. Вот сидеть, подумать о своей, о своей жизни, о детях, о работе, о друзьях, вообще о жизни.